Nrau los ntawd yog kev hu nkauj ua Vajtswv tsaug hais tias hnub no Vajtswv tau muab nkawd los ua txij ua nkawm. Hnub no tau muab Tub Kub thiab Nyab Kub nkawd los ua txij ua nkawm ua ke yom. Nrau los ntawd Tub Vias los, tis lub npe tsi? Tis lub hu Kub na. Tub Vias yom. Yog li tias kuv hnov, kuv thov yam txiv thiab yom, hnov lub npe hais tias yog Kub no, rau qhov tias lub sij hawm no Vajtswv foom koob hmoov rau nkawd qhov no tod nkawd yuav muaj kub na. Yog li ntawd no peb nrog nkawd zoo siab, peb ua Vajtswv tsaug ntawd los, nrau los ntawd yog kev hu nkauj qhuas Vajtswv hais tias peb nrog nkawd zoo siab tias hnub no Vajtswv tau foom koob hmoov rau nkawd, es nkawd tau sib sau los ua ib lub neej lawm, es lub sij hawm no Vajtswv twb foom koob hmoov rau nkawd lawm, es ua Vajtswv tsaug los ntawm Vajtswv lub siab dawb siab zoo. Txuas ntxiv mus yog yuav muab Vajtswv txoj lus los cog rau hauv nkawd, es nkawd yuav ua lub neej kom haum Vajtswv tus dej siab lawm yav tom ntej. Yog li no, qhov no tod tso rau xib hwb Aiv yog tus muab Vajtswv txoj lus los txhawb nkawd ua tub ua nyab yom. Ua Vajtswv tsaug na. Yog ib qho koob hmoov uas nws los txog ntawm lub tsev no, leej twg tau sib yuav mas Vajtswv suav dua li yog koob hmoov na, rau qhov Vajtswv sau txim tias nws yuav muaj tub muaj ki mus thoob ntiaj teb no, ces ib qho koob hmoov los txog lub tsev no lawm. Ces ua Vajtswv tsaug, vim li cas peb leeg nyob thiaj tau uas tsis tau muaj txij muaj nkawm na? Vim rau qhov tias nws yog tus qauv Vajtswv rhawv tseg puag thaum ub los mus ib txheej rau ib txheej, ib tiam rau ib tiam. Nyob rau peb txheej no yeej tsis tau muaj li ntawd, vim li cas? Rau qhov tias nws muaj ntau yam los cov nyom nyob rau yus lub neej na yom. Ces Vias yom, Tub Vias na, Tub Vias thiab Nyab Vias na yom. Ces ua Vajtswv tsaug, kuv yuav muab txoj lus me ntsis ua ntej peb yuav thov Vajtswv. Vajtswv txoj lus nyob rau phau ntawv 1 Kauleethaus tshooj 7 nqe 2 na hais tias, tiam sis vim muaj neeg ua kev nkauj kev nraug ntau heev, yog li ntawd tsim nyog txhua tus nyias muaj nyias ib tug poj niam no na. Thiab txhua tus poj niam nyias yuav tsum muaj nyias ib tug txiv. Tus txiv yuav tsum tsis txhob cais nws tus poj niam thiab tus poj niam los tsis txhob cais tus txiv. Nkawd ob leeg yuav tsum txaus siab rau ib leeg. Tus poj niam tsis muaj cai kav nws lub cev, tiam sis tus txiv muaj cai kav tus poj niam. Tus txiv los ib yam nkaus li ntawd, nws tsis muaj cai kav nws lub cev, tiam sis tus poj niam muaj cai kav nws lub cev na. Mas Vajtswv txoj lus hais txog qhov ntawm no vim li cas yuav tsum tau muaj nyias ib tug los khoo nyias na? Vim rau qhov tias nws muaj kev txhaum ntau heev na. Rau qhov tias cov tib neeg uas nws tsis tau muaj tswv na, mas hais lus ncaj tias nws nyiam tus twg los kuj nyiam, nyiam tus twg kuj nyiam, nyiam tuaj pais na, ces nws tsis muaj tswv ces ua rau uas tib neeg poob rau txoj kev txhaum ntau heev li. Twb vim peb yog cov ntseeg Vajtswv kom peb nkag siab tias Vajtswv xav tso ib tug poj niam los kav tus txiv. Tus poj niam yog txoj cai los rau tus txiv lawm ces tus txiv tsis muaj cai kav nws lub cev txij hnub uas neb los ua txij ua nkawm. Yog leej twg los thab yus tus txiv yus muaj cai hais no. Txij hnub tus poj niam los ib yam, tus poj niam yog tus txiv txoj cai lawm, mas tus poj niam tsis muaj cai yuav mus tham tus ub tus no vim rau qhov tus txiv yog txoj cai tus poj niam. Vajtswv txoj lus nws hais li ntawd no na. Mas qhov no yog qhov khoo neb kom neb los ua ib tug tib neeg zoo rau ntawm Vajtswv, kom neb yog ib khub txij nkawm uas txawj sib hlub sib thooj siab koom ntsws los tsim kho lub neej thiab muaj me tub me nyuam kom lub neej xwm teb xwm chaw yav tom ntej no na yom. Qhov no yog qhov Vajtswv txoj lus tau sam hum tseg. Qhov muaj li ntawd yog txhawm kom tsis txhob poob rau txoj kev txhaum ntawd no na. Me no, ces hnub no ntseeg thiab cia siab tias neb txawj sib nyiam, txawj sib hlub, txawj los sib sau ua neej, qhov no yog neb lub hom phiaj. Tiam sis qhov tseeb tiag yog Vajtswv tus pub qhov no rau neb. Hnub no xav kom txoj kev txij nkawm uas peb tuaj nyob ntawm no nrog rau Vajtswv tus kheej los ib yam ua lus tim khawv nrog rau neb kom neb txoj kev sib hlub mus ntev ntev, tsis txhob yog uas mus luv luv yom, mus ntev ntev. Es peb cov no uas sawv daws tuaj ntawm no yog ib qho uas ua tim khawv ywm ntias rau neb tias hnub no tau neb yog niam txiv lawm. Neb yog niam txiv, neb uas tsis yog uas ob leeg lawm, Vajtswv txoj lus tias yog ib leeg lawm no. Ib khub niam txiv Vajtswv suav tias yog koom ua ib lub cev lawm xwb no, tsis ob lub cev lawm no. Ces hnub no tau neb koom lub cev twb vim ntawd Thaum neb koom lub cev ntawd Vajtswv suav tias qhov no haum Vajtswv siab, neb yuav muaj tub muaj ki vam nyob tom ntej. Ces lub sij hawm no txuas ntxiv, tseem cia siab tias neb yuav to taub thiab nkag siab ua txuj lus me ntsis hais txog qhov ntawm no yog. Ces peb yuav los thov Vajtswv foom koob hmoov rau neb lub sij hawm no thiab los thov Vajtswv muab neb qhov tias yuav txij nkawm thiab sawv daws nyob ntawd ua yees nyas hais tias neb yuav txij nkawm lawm no na. Neb muab, neb tig xub ntiag ua ke mas no na. Sib tuav tes thiab no. Ok, li ntawd ces peb cov uas nim no sawv daws sawv ntsug, peb tsa tes tuaj rau ntawm nkawd. Peb sawv daws thov Vajtswv foom koob hmoov rau nkawd thiab yees nyas no no. Suab thov Vajtswv rau nkawd lub sij hawm no. Haleluya, los ntawm Tswv Yexus lub npe tseem nco txog tus tub Vias, ntawm Tswv Yexus lub npe nrog rau tus nyab, Vajtswv muab nkawd sib sau ua txij ua nkawm, nkawd koom ua lub cev li koj txoj lus tau sau tseg lawm. Yog lub sij hawm no kuv tuav Tswv Yexus lub npe muab nkawd ua txij ua nkawm thiab tus Tswv Yexus lub npe koj foom koob hmoov rau nkawd lub neej. Hnub no lawm tod nkawd yog ib khub niam txiv lawm, ces nkawd yuav ua lub neej rau koj tau ntsej muag, nkawd txawj ua lub neej haum Vajtswv koj tus dej siab sam fwm ntawm Tswv Yexus lub npe. Tsis pub tej phem cas los ntawm dab ntxwg, tsis pub tej yam tsis zoo los tham los rau nkawd, tiam sis Vajtswv, koj tus dej siab yuav ntws lub lug los rau nkawd lub neej. Tus dab phem tsis muaj feem yuav tes tob rau nkawd. Koj pub nkawd tus thaj noj qab nyob zoo, nkawd tes hauj lwm los noj qab nyob zoo, nkawd ob lub siab los txawj sib hlub, los sib pab los ua lub neej haum koj tus dej siab yav tom ntej. Muab nkawd lub sij hawm no fij rau koj tus foom koob hmoov thiab coj rau ntawm Tswv Yexus lub npe lub sij hawm no peb thiaj koom siab tuav Tswv Yexus lub npe thov foom koob hmoov rau nkawd lub sij hawm no. Amees. Vajtswv foom koob hmoov, peb muab tes ua Vajtswv tsaug yom. Dhau los ntawd yog xib hwb muab Vajtswv txoj lus thiab thov Vajtswv foom koob hmoov rau tub Vias thiab nyab Vias nkawd hnub no nkawd tau los ua ib lub npe lawm, txhais tau tias nkawd tau los ua ib lub cev lawm. Ces peb lub sij hawm no peb los, lub sij hawm no peb los koom siab thov, kuv thov Vajtswv peb noj mov. Tswv Yexus, ua koj tsaug uas koj tseem nco txog koj tus tub thiab tus nyab. Lub sij hawm no tus Tswv koj tau foom koob hmoov rau nkawd qhov no tod kom nkawd muaj noj muaj hnav nplua mias. Tswv Yexus, es peb ua koj tsaug rau pluas mov ntawm no. Hauv koj lub npe koj yuav foom koob hmoov rau nkawd nrog rau tej tub qav tub num tau ua pluas mov no siav los rau lub sij hawm no. Es peb yuav txais mus noj mus ntxiv lub dag lub zog kom lub neej pem suab kom peb txawj hlub koj tshaj qhov no lawm tod. Tswv Yexus, ua koj tsaug, amees. Noj mov.